Жәлар реизара адепутат Ҭемур Гогиа дырԥылахьеит дахьалырхыз алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа ақыҭақәа зегьы рактивқәа. Адепутат ақыҭауаа иреилиркааит жәлар реизараҿы имҩаԥиго аусура, ирзеиҭеиҳәеит дызлоу ахеилакқәа аус здыруло азакәанқәа ртәы. Ақыҭанхамҩа акомитет салахәуп, убри анаправление ала ихадоу ҳәа сахьыҟоу убраҟоуп. Анаҩс даҽа аҩбатәи адепутат ҩ-хырхарҭа кны, ҩ-комитеткны дыҟоуп, егьи ахырхарҭа аспорт, амолодежь, аҿар, акультура, убри даҽа комитеткуп. Са сахьыҟоу ақыҭанхамҩа азакәан, убысҟан исҳәоз, убри аус адулара ҳаҿуп, абыржә иааиуа аԥшьаша асессиа аҩбатәи аԥхьара ҟалоит, хынтәны хԥхьарак кны азакәан удукыларц азыҳәан хԥхьарак ауп, актәи ҟалахьеит, аҩбатәи абыржәы аԥшьаша иааиуа иҟалоит, нас ахԥатәи, аҵыхәтәантәи ҳәа. Уи закә закәану? Азакәан иаҳҭахуп ақыҭанхамҩа аганахьала аԥара иҵегь иазоужьхартә еиԥш, ақыҭанхамҩа аҿиара, развитие сельского хозяйства, уи апрограмма ҟаҵатәуп, уи азакәан аныҟалалак ашьҭахь, азакәан аусура ианалагалак ашьҭахь апрограмма ҩтәуп, уи нас поэтапно, убри ауп хырхарҭас непосредственно апарламент аҟны са сызҿу. Ҳәарас иаҭахузеи, Гәыԥ ақыҭа иҟоу апроблемақәа, егьырҭ ақыҭақәа ирымоу ауадаҩрақәа излареиԥшу рацәоуп. Афымца лашара, амҩақәа уҳәа иӡбатәу маҷым. Аха анхацәа ражәақәа рыла зегь реиҳа иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа иреиуоуп ақыҭаҿы аӡы аҟамзаара. Аҵеџьқәа зегьы ирымаӡам, иҟоугьы аԥхын иҭабоит. Анхацәа атәым қыҭақәа рҟынтәи аӡы ааргароуп. Ишдыру еиԥш, ақыҭауаа реиҳараҩык хныҟәгагас ирымоуп ауҭраҭых. Аҽаҩра беиа аныҟало аџьармыкьахь иганы ирҭиуеит. Аарҩара аныҟоу анхацәа рџьабаа ауцшәа аиуам. Ақыҭа иабгоу иабзоу рацәоуп, уаргьы иудыруеит. Уи аԥсҭазаара анцәа ишахьеит, уаҩ сынтәа мшцәгьақәак ҟалан, уи аахыс амҩақәа иаӡәӡәеит, даара иҟаҵатәу рацәоуп, жәаҳәарада. Зегь рыҟны иҟоу апроблема алашаратәы ҳа ҳҟынгьы иҟоу ҩызоуп, Аԥсны зегь иҟоу. Арцәара, нас иагқәа ыҟоуп, ара хымԥада алиниақәа цәгьала ахьыҟоу ыҟоуп. Нас урҭгьы хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла уаҩы иҟаиҵаша ыҟоуп, уажәраанӡа есымша аԥсҭазаара ацуп, есқьынагь зегь ҟаланы дгьыл хаан иҟамлаӡац. Ҳа уажәы иашоуп, аӡынроуп, ацәаакыра ыҟоуп, егьиуп, рацәак уаҩы изгәаҭам акәымзар, проблема дус ҳа ҳҟны иҳамоу иудыруеит, иуаҳҳәахьеит, ԥхьа апрезидент иаԥхьа иҟаз иҟынгьы идыруан, ашәҟәы ҩны иаҳҭахьан, ари иҟынгьы ишьҭоуп. Аӡы акы еиԥшымкәа иҟоуп. Абри аӡы ҳа ҳҟны ишыҟаз ус ала ҳаицәажәоит, арҭ аӡыхь ҳаргьы Кәасқьа, Баслахә, абас линиак ауп ҳахьамоу абри азын. Аха иахьа уажәраанӡа макьана хәаԥшра ыҟаӡам. Анхацәа иқәдыргылоз азҵаарақәа адепутат рҭак ҟаиҵеит. Аҳәынҭқар иҟны саан, иасҳәеит иҟоу аҭагылазаашьа абри аӡы аганахьала. Ну, уи ԥшьышықәса, хәышықәса раԥхьа нас еицәажәара ыҟан ҳәа ишәҳәаз, уи аҩыза ацәажәарақәагь сыздырӡом сара, иҳәеит, уи џьаргьы исымбац. Уи егьаҳара. Диԥхьан, уа ицхырааҩы Ԥилиа ҷкәын дыҟоуп. Иааиган, иртәан, ианырҵеит, исҳәаз, сзышьҭаз азҵаара аниҵеит, иҭышәҵаа иҳәеит. Нас аҭак уаҳҭоит. Убри, нас ишәҳәо, магистраль абри аду ԥшьба-хәба қыҭа ҳәа ишәҳәо, убри азҵаара. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иӡбан анхацәа гәыԥҩык Ҭемур Гогиа дрыцны атәыла аиҳабыра рышҟа ицарц, ақыҭаҿы иҟоу апроблемақәа рыӡбара алацәажәаразы. Алиас Корзаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.